Pasian maipha zong peuh leng nu le pa thupha kisam nawn kei a ci peuh om ta mai ven, ahi thei ding mah hiam? Tua bang a ci bel om bilbel mah hi. A diakdiakin ah minam dangte sungah bel bang a ci diam thei khang in ah, ei Zomite sungah hih dan a thu kihilhna hi zongin, ahih kei hih dan ngaihsutna a om zong sawt pian ta hi. A lunghihmawh huai mahmah khat hi a, upna man het lo, ahih kei leh paikhialhna mahmah khat zong hi cih a masa in kiphawksak nuam hi hang. Pasian pen, pawlkhat ten Pasian pen pahtawi ding, Pasian piakhia ding, ahih kei leh Pasian phatphat ding, Pasian maipha zongzong ding, a dangte kisam lo, nu le pa thu khong man kul lo, ahih kei leh a hoih a zong gamtat kul lo, Pasian maipha zong ding ci tang kei. Pasian maipha zon cih khat ultungsak lo mahmah in ah, a dangte a neu sek mang khin om hi hang. Ahi zongin ah a masa in ah bang kiphawksak nuam hiam cih leh, Pasian pen amah le amah kitukalh lo hi. Pasian in ah mihingte thupha hong piak nadingin ah lampi hong hilh khin zo ta a, tua lampi ahih kei leh tui kholna dan in a kituat lehang, tui hong luan theih nadinga tui zawn a paih kisam maw, tua nu le pa thu i manna pen tui hong pai theih nadinga a tui zawn hi a, tua dinga Pasian in ah a na vaihawmsa, a na kipsaksa, tua tungtawna thupha hong pia ding a na cihsa ahih manin, Pasian in a cihsa nusia in ah a thakthak hong cit pek mah lo ding hi. Tua ciangin ah ama i thukhun palsat in ah na hong sem lo ding a, thupha hong pia ding a cihna lampi ahi lo, ahi lo lampi tawn in ah thupha hong pia peuhmah lo ding hi. Pasian amah le amah kitukalh peuhmah lo hi. Tua hi in ah Lai Siangtho in bang ci, tate aw, Topa sungah na nu na pate uh thu na mang un, ci ngiat maw. Nu le pate i thu manna pen maipha zonna zong hi pah hi. Pasian maipha i zonna pen nu le pa thu i manna ahi hi. Pawlkhat ten Pasian maipha zong cin mitsi kei in ah thu khong ngen, ahih kei leh tunglam khong ngato in, a khut khong lamto in, Pasian maipha zong ni, Pasian maipha zong ni ci. Tua bang tawh Pasian maipha kizong thei hi lo hi. Pasian maipha i zon nop leh nu le pa thu i man lohna, i mawhna i kisik kul hi. Zani zan hala i bawlsa, tuni a i bawlsa i mawhnate a vekin kisik kik a, Topa tunga mawhmaina ngen a, tua mawhnate semsem nawn loin a thak nuntakna tawh nungta a, Jesu Khazih hong thuhilhna bangin kalsuan in ah upna tawh i nuntak ding. Tua pen Pasian maipha zonna hi a, Nipi ni biakinn ah mitsi dedu a, tunglam ngato a, music khong paisak a, aw khong kai daldal a, hihna pen Pasian maipha zonna hi lo hi. Tua bang tawh Pasian maipha zong a kimu ding hi lo. Tua bang tawh zong Pasian maipha kingah ding hi peuhmah lo hi. Tua hi in ah Pasian in ah hong gensa thute zui lehang a maipha a zong i hi a, a maipha a mu ding i hi pah hi. Tua hi in tate a dingin ah aman bang gen, a diakin ah hong hilh thu tampi tak zong om in cin, ahi hang tuate lakah tate a dingah a thupi penpen thukham 10 hong piakna ah a ngana ahi, tate aw, na nu le na pa thu na mang un, na nu le na pa na zahtak un ci a, tua hong thupiak, tua hong thupiak pen thukham, thuciam tawh, kamciamna tawh hong paikhawm hi a, na tua ci uh leh ci-in ah leitung a nuamsa in khansau ding ci-in ah hong kamciamsa ahi hi. Tua hi in tate aw, Topa sungah na nu na pate uh thu na mang un. Bang hang hiam cih leh hih in thuman ahi hi. Pasian pen thuman hi in ah hong gensa a man hi a, hih tawh kitukalh in Pasian na hong sem peuhmah lo ding hi. Na nu le na pa zahtak in, cih thu in kamciam tawh a kithuahkhawm thupiak masa pen hi a, na nu na pa zahtak lecin leitungah nuamsa in na khansau ding hi. Tua pen maipha zonna, Pasian maipha zonna hi a, tate a dingin a diakdiakin ah leitungah nopsa a khansau a i nuntakna limci a i nahlawh a pek nadingin ah nu le pa thu i man ding pen Pasian i hong khunsak hi a, tua tungtawn in ah Pasian maipha i zon ding hi. Pasian maipha mun dang, ahih kei leh lampi dang tawh i zon hangin ah a kimu tuan ding hi lo a, Pasian tua bangah kikhem thei ziauziau zong hi lo hi. Pawlkhatte in ah nu le pa maipha zong zong dih ni e ci pong in ah, gentehna gamdang pan a hong ciah ting tungin nu le pa bawng gawh, sial gawh, amau nek pen hi cia khat hi lel napi a min deih hi lai ve. Nu le pa kiangah thupha ngen ci maw? Ahih kei leh nu le pa thupha dawh ci zenzen, hoih gen zenzen maw? Hih lo sang bel hoih zaw e. Ahi hang tua banga khatvei hih ziauna tawh Pasian thupha a kingah ding, nu le pa thupha a kingah pah ziahziah ding zong sak ding hi lo hi. A tunga kipanin i nu le i pate i zahtak ding, i pahtawi toto ding hi a, nidangin i tua cih kei khak a leh tua kipanin nakpi takin kisik kik in ah nu le pa pahtawi in i zahtak ding ahi hi. Tua pen Pasian maipha i zonna hi a, khatvei sepna, khatvei bawng gawhna, khatvei sial gawhna, khatvei voktuk guk gawhna hi lo hi. Khatvei gamdang pana ciah a an nekpihna hi lo a, khatvei sumkhakna hi lo hi. Mantaka zahtakin pahtawi in ah, et a kul ciangin ah zong nisima, khasima, kumsima i etna tuate tawh ahi toto, a kilam toto hi a, Pasian maipha tua bangin ah a tuama kizong thei hi peuhmah lo hi cih a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in Pasian maipha zong peuh leng nu le pa thupha kisam kei, nu le pa lianin bel thupha nei hi kei, Pasian thupha hong piak ding pen nu le pa tungtawnah hong pia ding ahih manin ah nu le pa zahtakin i pahtawi ding thupi penpen hi cih tengah kiphawksak nuam hi hang. Pasian amah le amah kitukalh lo hi. Ama maipha zong nu le pa maipha ngah lopi in, ahih kei leh nu le pa thupha ngah lopi in ah Pasian maipha ngah cih bang om thei lo a, Pasian maipha ngah lopi a nu le pa thupha ngah cih bang zong om thei tuan lo hi. Leitungah Pasian in ah mi kim in thu um tawh thu um lo tawh i zuih dingah hong piak ahih manin tua a zuite in ah thupha ngah uh hi lel hi ci-in ah hih dotna tua bangin a dawng hi ni. Topa in tanciat ding hong sak ta hen.